Autoridade Nasionál Minerais atribui lisensa prospesaun no peskiza ba minerais metálikus no terras iha munisípiu Bobonaro no Covalima ba empreza Mura Krai Timor. Autoridade Nasionál Minerais hamutuk ho autoridade lokál, lia-na'in no komunidade sira iha munisípiu Bobonaro no Covalima iha sesta ne'e atribui ofisialmente lisensa prospesaun no peskiza ba minerais metálikus no terras raras ba bloku tolu iha área munisípiu Bobonaro no Covalima ba empreza Estadu Mura Krai Timor. Lisensa ne'e kontinuasaun husi lisensa atividade rekoñesimentu ne'ebé antes ne'e Autoridade Nasionál Minerais atribui ona ba empreza estatál ne'e. Prezidente Mura Krai Timor hateten minerál metáliku no terras nu'udar minerál ne'ebé importante tebetebes ba fábriku teknolojia moderna no enerjétika iha mundu atuál. Nune'e hateten bainhira faze iha prospesaun no peskiza mak identifika rezultadu di'ak sei dezenvolve no esplora rekursus naturais ne'e. Lisensa tolu ne'ebé ami foin simu ne'e fó ami servisu lubuk ida, inklui kontinuasaun halo servisu tékniku sira hanesan mapamentu jeolojia, jeofízika, no mós jeokímika sira, hodi halo desizaun, hodi buka tarjetu para bele halo perfurasaun. Entaun, ho perfurasaun ne'e maka ita sei hamosu ikus mai relatóriu finál ida, ita bolu relatóriu previabilidade, ne'ebé ami espera katak karik bele halo iha durasaun lisensa ne'e, ne'ebé ohin ami simu ne'ebé tinan haat. Perfurasaun, preparasaun ne'ebé ami iha agora, ho dadus ne'ebé ami foti ona iha faze rekoñesimentu, ha'u bele dehan katak lalais liu ita bele fura iha tinan ida-ne'e, setembru ba oin, depende ba ita-nia situasaun udan buat sira-ne'e hotu, lalais liu bele setembru, tarde liu bele iha janeiru 2027 ba oin. Iha elementus terras raras ne'e, iha minerais grupu boot ida ne'e, grupu boot ida ne'ebé iha laran ne'e, iha minerais 16, 17 ida iha ne'ebá. Entaun, saida mak ita buka agora ne'e, bele dehan katak ita hetan grupu ida elementus terras raras kmaan ka light rare earth ne'e, iha, no mós iha indikasaun lubuk ida ba heavy rare earth ka elementus terras raras ne'ebé todan uitoan. Entaun, grupu rua ne'e, grupu light rare earth ho heavy rare earth ne'e, grupu elementus terras raras ne'ebé importante tebetebes ba ita-nia teknolojia, utilizasaun de teknolojia iha mundu ohin nian ne'e, ba médiku, ba teknolojia including aviaun, ba outer space sira, ne'e presiza tebetebes metáliku sira ne'ebé mai husi elementus terras raras. Entaun, bainhira ita transforma ita-nia fontes de energia ba energia não renovável sira-ne'e, kontribuisaun husi minerais elementus terras raras ne'e maka'as la halimar. Entaun, ita prova ona katak iha munisípiu Bobonaro, no mós munisípiu Covalima, ita iha indikasaun, no mós ita halo deskobrimentu elementus terras raras iha distribuisaun ida ne'ebé sufisiente. Entaun, ho servisu lubuk ida ne'ebé ita sei halo, iha faze prospesaun i peskiza, ita sei to'o iha fin ida para atu bele halo desizaun viavel ka lae, ita bele hakat ba oin hodi halo produsaun. Autoridade lokál sira iha munisípiu Bobonaro no Covalima deklara fó apoiu másimu ba atividade empreza Mura Krai nian, no iha esperansa katak ho esplorasaun mineiru ne'e bele fó servisu ba joven sira iha munisípiu rua ne'e. Investimentu ne'ebé halo, hanesan munisípiu, iha munisípiu rua, Bobonaro, ami espera katak ho esplorasaun, atividade esplorasaun ne'e bele fó oportunidade barak, fó servisu barak, liuliu ba ami-nia be joven feto no mane sira. Joven feto no mane sira iha munisípiu Bobonaro no mós Covalima. Área ba prospesaun no peskiza sei kobre kilómetru kuadradu 150 iha munisípiu Bobonaro, sei kona iha postu administrativu Maliana, Bobonaro no Lolotoe, no área munisípiu Covalima kona iha postu administrativu Zumalai. Aleinde iha Bobonaro no Covalima, iha munisípiu sira hanesan Manatuto, Lautém, Manufahi no Liquiçá, no mós RAEOA kontinua halo identifikasaun hodi dezenvolve no governu konsidera nu'udar parte hosi estratéjia diversifikasaun ekonomia nasionál atu redús dependénsia ba reseita petróleu. Romualdo Neves, GMN.